Паян республикӑн Министрсен Кабинечӗн кӑҫалхи юлашки ларӑвӗ иртрӗ. Правительство членӗсем ҫитес ҫулччен вӑраха ямасӑр татса памалли ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Культура ӗҫченӗсем валли Ҫӗнӗ ҫул парни тӑван министерство хатӗрленӗ. Правительство 2020 ҫулччен ӗҫлеме тивӗҫ культура аталанӑвӗн патшалӑх программине йышӑнчӗ. Ҫӗнӗ документ тӗллевӗсем питӗ анлӑ. Ку вӑл юсаса ҫӗнетекен культура еткерлӗхӗн объекчӗсен шутне ӳстересси, республикӑри вулавӑшсенчи электронлӑ каталог тытӑмне анлӑлатасси, музей фончӗсемпе архив управӗсене малалла пуянлатасси. Тата Вадим Ефимов министр шухӑшӗпе чи пӗлтерӗшли – культура ӗҫченӗсен вӑтам шалӑвне 2020 ҫул тӗлне 36 000 тенкӗ ҫурӑ таран ӳстересси. Программа йӗркеллӗ ӗҫлесе кайсан культурӑпа кану мероприятийӗсене хутшӑнакансен йышӗ те, паллах, ӳсмелле. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн виҫӗ тата ытларах ача пӑхса ӳстерекен ҫемьесене патшалӑх пулӑшӑвӗ парасси ҫинчен калакан указӗ хыҫҫӑнах Сывлӑх сыхлавӗн министерстви уйӑхсерен паракан тӳлевсем пирки ятарлӑ документ хатӗрленӗ. Унпа килӗшӳллӗн ҫав укҫа виҫи 5504 тенкӗпе танлашмалла. Ҫӗнӗ ҫултан поезд билечӗн хакӗ вӑтамран 20% ӳсет. Хула ҫывӑхӗнчи чукун ҫул транспорчӗпе усӑ курнӑшӑн вара кашни километршӑн 22 тенкӗ тӳлемелле пулать. Ҫитес ҫул вӑрман лаптӑкӗсем 50 гектар ытла ӳсмелле. Ку вӑл республикӑри экологи лару-тӑрӑвне лайӑхлатма май парӗ, тесе палӑртрӗҫ Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче. Республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫи Александр Иванов правительствӑн кӑҫалхи ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетнӗ май ӑна тивӗҫлӗ хак пачӗ. Игорь Поручиков, Елена Гальперина, Евгений Анисимов, Республика.